E cava e leqe? Ko koya sa qai text lesu mai. Welei Tameqe. Au nanuma ga me teri ceke na vele. A cava na teri ceke na vele? E vaka me nanuma koya. Au nanuma ga de teri caka na vuli. Ko koya sa veisautaka na vuli na vele. Sega, e vaka me slang. Kila ni sa tukuna o Mike. Baleta koya au vosa vei koya, Welei, e caka ga na vuli, e cava e leqe? E cava e leqe, e cava e leqe. A leqa, right, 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 right. O koya qai text lesu mai, Welei Tameqe. Welei Tameqe. Au nanuma la me teri ceke na vele. Baleta so ni dau tauvi ira na uca, dau ce nodra qevekeveke. E qevekeveke iko vaqo, iko me lako mai na studio. Daru qai taru negenege. Ele. E, vinaka tamata kece sa vakarorogo tiko na gauna qo, sa stuck tiko na traffic. Sa so sa stuck tiko na pothole, right, buddy? Ia, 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 so sa na levu ni pothole sa tiko, rota sa lako i loma. Sa sega ni mai lako mai tuba. Right, buddy, kini? Ai, mai keli levu sara ga na pothole. Ba, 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 dua na kau sa rogoca. Ia. Sa dua na ka bibi. E sega ni kauta mai vei au na tukutuku. Ia. Ia au sa rogoca wale ga ni sa sucu. Io, sa sucu. Na waci ni noqu karua. E? O cei nomu karua? O cei nomu karua? Are, ke ko kila? Ko ko sega ni kila? O io, Prince. Prince. Karua Harry. Nona karua ya. Sa rauta nona lako mai o Harry, rau mai gunu kofi. E sega ni sucu o Meghan Markle. E vakasucu. O vakasucu, sa vakasucu. Io, vakasucu. O cei na yacana? Sa bera tiko ni, sa bera tiko ni, sa tukuna ga o, sa tukuna o Prince Harry na mataka lailai nikua, we still thinking of names. Sa. Ia. Sa bera tiko ni dua na yacana na royal baby. Ko me kerekere me dua na tabua i Kowisa ne ando me va one name from Fiji, na? Ia, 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 ia. Jesoni, se Pensoni, na? Sa qai sa kerekere oti qo na. Sa qiri oti. Roko sa kerekere, Roko sa kerekere. Roko sa tale na vei koya. Ia. A cava sa tukuna ka Roko? Ia, rogoca. Roko sa kerekere vei Prince Harry. Kevaka dua na yaca me sa solia na nomu luvena, me yacana o Royal Ouch Mama. Ai, cava na droka? Ouch Mama ga takumu. Ai, le. Sa marau vakalevu, marau vakalevu o Prince Harry. Na? Ia, marau ko sa. Beka ko iko, Babu, kevaka ko iko sa me solia dua na yaca vei rau na veiwatini, na yaca cava ko iko nanuma me sa yacana na gone qo? Lakshmi Prasad. Royal Lakshmi Prasad. Royal Lakshmi Prasad. Baleta na Lakshmi na cava qo na ilavo. And Prasad na kakana. Oi. Vai. Lakshmi is money and Prasad is food. Royal Lakshmi Prasad. Jai Royal Lakshmi Prasad, AKA Ouch Mama. Ei, vinaka vakalevu mai kei, au se gole sobu mada i na makete. Okay, okay. Le vagataga ga na public convenience tale. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?